Shalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan. I bas paksa enda, jumpa kita i bas pengoratenta kerna bahan khotbah Minggu, tanggal 10 November 2024. Tapi sope lenga sialoken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan arah pertotonta. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan, isehken kami bujur man bandu, erkiteken keleng atendu tetap nemani geluh kami. Tuhan, i bas paksa enda ate kami ngorati sada bagin i bas katandu, kesandu si badia si ngajari kami, gelah ngasup kami ngantusi kai si jadi sura-sura Tuhan, jenari ngasup kami ngelakokensa i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji Tuhan, seh rasa lalap, i bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, sue minggu enda minggu kesehatan. Me sehat kita kerina? Ia, sikataken bujur man Tuhan. E maka si jadi bahan khotbahta i bas minggu kesehatan enda ibuat erpalasken 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20. 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20, kerna pakelah kulandu guna muji Dibata. Banci jadi, lit si ngatakensa, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe." Payo nge min. Tapi labo kerina erguna. Aku pe banci nge kukataken, "Bebas kap aku ngelakoken kai pe." Tapi la kupelepas kai pe engkuasai aku. Banci ka nina kalak tole, "Pangan ma guna beltek nge, janah beltek ma guna pangan." Payo nge katana e, tapi duana pagi imasapken Dibata. Labo tuhu maka kula manusia guna erlagu la mehuli, tapi guna Tuhan, janah Tuhan guna kula. Dibata enggo mpekeke Tuhan i bas si mate nari, janah kita pe ipekekena nge pagi alu kuasaNa. La kin ietehndu maka kulandu e me ringring Kristus? Banci kin kubuat ringring Kristus e jenari kubahan e jadi ringring diberu si pendahinna erlua-lua? Tentu lang. Ntah la kin ietehndu maka kalak si ersada kula ras diberu si pendahinna erlua-lua enggo ia jadi sada kula rasa? Kerna si enda, tangkas i bas Pustaka Si Badia nina, "Si dua kalak e jadi sada kula." Tapi kalak si mpersadaken dirina ras Tuhan, enggo ia jadi sada ras Tuhan secara pertendin. E maka, silahkenlah perbahanen erlagu la mehuli. Bage ka pe nina kalak, "Kasa kai dosa si ilakoken kalak labo mpengaruhi kulana?" Tapi e labo payo, sebab kalak si erlua-lua erdosa ia nandangi kulana. La kin ietehndu maka kulandu e rumah pertoton Kesah Si Badia, si ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu? Dirindu e labo kam empuna, sabap kam enggo itukur Dibata meherga kal, dage muliakenlah Dibata arah kulandu. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata, tema si seh man banta i bas minggu kesehatan enda e me, muliaken Dibata arah kula. Kekelengen ni Tuhan, kata bijak ngataken kesehatan e me harta utama manusia. Ertina kesehatan e lebih meherga asangken erta kebayaken. Sebab uga pe kita bayakna, tapi adi la sehat, maka erta kebayaken e la banci ternikmati. E maka adi enggo kenca sakit, kai pe manusia rela ngelakokensa gelah sehat mulihi. Rela lawes ertambar ku Penang, Malaysia, rela ndayaken taneh, erta si nasa lit, bahkan rela kula e iamputasi adi bage saran si ibere dokter. E maka adi PA, PJJ, kebaktin, seh paksana pertoton syafaat, isungkun tuan rumah, "Kai si man totonken?" Maka jawaben tuan rumah si pertama e me sehat-sehat, mejuah-juah. E maka, kalak si ringan gundari i bas rumah sakit, e me kalak si sangana erjuang guna ndatken kesehatenna mulihi. E maka melala kalak ngataken sehat e merga, tapi si tuhuna sehat e murah. Engkai erkiteken kita banci jalan pagi setiap wari, gratis, Kita banci ngirup udara segar setiap wari, e pe gratis. E maka situhuna sehat e murah, sakit nge si merga. E maka kalak sehat lit 1000 keinginenna, tapi kalak sakit sada ngenca keinginenna, e me gelah sehat. E maka selagi kita sehat, mari sijaga kesehatenta alu mehuli. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahan ogenta, Keluaren 23 ayat 25 seh 26, maka Keluaren 23 ayat 25 seh 26 e me nuriken kerna padan ras perentah-perentah Dibata man bangsa Israel erkelangken Musa sope lenga bengket ku bas taneh Kanaan. Si jadi perentah Dibata man bangsa Israel e me nembah man Dibata. Jenari si menjadi padan Dibata man bangsa Israel, adi bangsa Israel nembah man Dibata, maka Dibata masu-masu bangsa Israel alu mereken pangan ras lau, janah ngagui kerina pinakit bangsa Israel, seh maka i bas negeri bangsa Israel la lit diberu si keguguren, la lit si la mupus dingen nggeluh cawir metua. Arah Keluaren 23 ayat 25 seh 26 enda ngajarken man banta maka kesehaten e terbagi dua, e me kesehaten pertendin ras kesehaten kula. Janah Dibata e me sumbul kesehaten baik secara pertendin bage pe kula. Kesehaten pertendin e si aloken paksa kita ersembah man Dibata, sebab i je terjadi pemulihen pertendin erkiteken kata Dibata e me tambar terampuh guna mengatasi perbebenta. Dingen i bas kita ersembah man Dibata, la ngenca kita jumpa ras Dibata, tapi pe jumpa ras teman-teman sada kiniteken si erbansa pertendinta sehat dingen reh sehatna. Jenari arah kita ersembah man Dibata, i je Dibata masu-masu kesehaten kulanta, alu engkuhi pangan inemen dingen mpepalem pinakitta ras mereken cawir metua. E maka kesehaten kula e sidatken arah mengkonsumsi pangan ras inemen. E maka i bas nggeluh enda, labo kita banci terjeng mperdiateken kesehaten pertendinta, sebab si e banci erbansa turah pinakit kulanta. Bage pe labo banci kita terjeng mperdiateken kesehaten kulanta, sebab si e banci erbansa pertendinta kerah. Piahna lanai erpenggejap, bahken enggo gejap-gejapen, negative thinking. E maka kesehaten pertendin dingen kesehaten kulanta harus balance si cukupi. Kekelengen ni Tuhan, lit sada cerita. Cerita enda nuriken kerna sekalak perbapan gelarna Bapa Sengget, si erbahan sada seleksi guna ndarami kela si pas man anakna erkiteken anakna e merupaken bunga desa i bas kutana janah anak tunggal. E maka melala dilaki si rate ngena nandangi anak e. Janah erbage-bage dilaki si reh ku seleksi enda. E maka ibenaken Bapa Sengget me seleksi enda alu ngorati tep-tep dilaki. E maka nina Bapa Sengget, "Kam ise gelarndu, janah kai modalndu reh ku seleksi enda?" Alu ipepinterna tuduh-tuduhna kempak sekalak dilaki si peruisna bagi kalak si erdahin i bas kantoren. E maka nina calon si pertama, "Gelarku Andre, janah modalku reh ku seleksi enda rumah gedung i Medan ras apartemen i Jakarta." E maka nina Bapa Sengget, "Adi kam, ise gelarndu, janah kai modalndu reh ku seleksi enda?" Alu ituduhna ka sekalak dilaki berandalen, bukna gondrong, janah dagingna ertato. E maka nina calon si peduaken, "Gelarku Tommy, janah modalku reh ku seleksi enda motor Jaguar ras Mercedes Benz." E maka nina Bapa Sengget, "Adi kam, ise gelarndu, janah kai modalndu reh ku seleksi enda?" Alu ituduhna ka sekalak dilaki si enggo metua janah kertang-kertut. E maka nina calon si peteluken, "Gelarku Muhammad, janah modalku sada ngenca, lit sahamku bas beltek anakndu," nina. E maka rempet bagi gelarna e me Bapa Sengget megi kata calon si peteluken e, jenari minter iujungi Bapa Sengget seleksi calon kelana e. Nah, kekelengen ni Tuhan, natang tuah sope lenga erjabu, e merupaken pinakit sosial si terjadi i bas kalangen anak muda, baik anak SMP, SMA, anak kuliah, ras anak rantau. Janah hal enda melala ilakoken i bas momen Valentine bage pe i bas momen ulang tahun si ijadikenna guna kado teristimewana man pasangenna. Akibat termakan gombalan cinta palsu. Adi nai, perbahanen si bage ianggap aib ras empemelaken keluarga. Tapi i bas jaman now enda enggo ianggap hal yang B aja, biasa saja, lanai man kemamangenken. Ulih perbahanen si e erbansa anak muda wajib erjabu, putus sekolah, orang tua stres erkiteken enggo erjuang guna nekolahken anak, dingen minder nandangi lingkungan sekitar. Deba erkiteken mbiar ngerana man orang tua, ibuatna dalan pintas alu cara aborsi. Kejadin natang tuah sope erjabu enda pe engkenai anak Permata GBKP, janah e terungkap paksa ilakoken konseling pranikah. Bage pe i bas jaman now enda, pinakit sosial si terjadi i bas kalangen orang tua e me viral kata pelakor, perebut laki-laki orang, ras pe binor, perebut bini orang. Seh maka melala kejadin terjadi istri sah ngelabrak pelakor piahna rubat. Perbahanen si e kerina encedai kesehaten baik secara kula bage pe pertendin. Kekelengen ni Tuhan, lit lagu pop rohani laguna bagenda. Bukan dengan barang fana. Tuhan Jesus nebusi dosa-dosanta, seh maka kita terkelin alu mate ngasamken kesahNa i bas kayu persilang. Jenari arah pengorbanen si ilakoken Tuhan Jesus e mabai dirita gelah kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru dingen ngikutken kai si jadi sura-sura Dibata. Tapi hal enda la ilakoken perpulungen Korinti. E maka Rasul Paulus mpedahi perpulungen Korinti sue bahan khotbahta, 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20. 1 Korinti 6 ayat 12 seh 20 e menuriken kerna Rasul Paulus mpedahi perpulungen Korinti kerna kula. Sebab moto hidup perpulungen Korinti, bebas kap aku ngelakoken kai pe. Pikiren enda turah erkiteken i bas enggo itebus Tuhan Jesus i bas kayu persilang, maka perpulungen Korinti merasa bebas ngelakoken kai saja pe. Jenari, konsep pemikiren perpulungen Korinti maka paksa manusia nggeluh denga, maka manusia terdiri atas kula, jiwa, ras roh. Tapi konsep pemikiren perpulungen Korinti i bas kegeluhen si rasa lalap, maka manusia terdiri atas jiwa ntah pe roh saja. Sebab kula la memiliki nilai rohani, erkiteken kula e sifatna ermasap-masap. E maka si erbansa, maka bagi perpulungen Korinti, kula e la penting. E maka la persoalen ilakoken pe erlua-lua. E maka salah sada masalah si paling menonjol i bas perpulungen Korinti e me erlua-lua, seh maka kebadian perjabun lanai terjaga. Bahkan si paling parahna, erlua-lua e la ianggap dosa, tapi justru erlua-lua ianggap suatu hal si halal. Konsep pemikiren perpulungen Korinti enda itolak Rasul Paulus, sebab kai si ipikirken rikut ras si ilakoken perpulungen Korinti e papak dingen lalar. Bagi Paulus, kata bebas i bas Tuhan Jesus e labo berarti bebas ngelakoken kai pe bagi sura-suranta, tapi bebas dingen e tetap lit patronna. E me, si la ngelakoken dosa, ertina si erguna ntah pe hal si positif. Jenari Rasul Paulus menolak erlua-lua si ilakoken perpulungen Korinti erkiteken, si pertama, kula e guna Tuhan, janah Tuhan guna kula. Jenari uga Dibata enggo mpekeke Tuhan i bas si mate nari, maka manusia pe pagi ipekeke Dibata alu kuasaNa. Si peduaken, kula e me ringring Kristus. E maka kula ras ringring Kristus e desken relasi perbulangen ras ndehara si la banci ipisahken, si menuntut kesetiaan antara kedua belah pihak. E maka erlua-lua e merupaken perbahanen si mengkhianati kesetiaan kepada Jesus ras mencemari kebadian perjabun. Erkiteken si e, kula e la banci ipake guna erlua-lua. Si peteluken, Kula e, e me rumah pertoton Kesah Si Badia. Adi kalak Jahudi ras kalak non-Jahudi, konsep pemikirenna rumah pertoton e, e me bangunenna. Tapi konsep pemikiren Rasul Paulus, rumah pertoton e labo bangunenna, tapi kula manusia. E maka uga rumah pertoton e badia, e maka kalak si erkiniteken pe harus njaga kebadian kulana alu la erlua-lua. Si peempatken, kula e enggo itukur Dibata alu meherga, guna kiniulin Dibata. Sebab si ndubena manusia e budak dosa, tapi kenca itukur Dibata alu meherga, maka manusia e gundari enggo jadi sikerajangen Dibata. E maka kulanta enda labo kita si empuna, bali bagi kita nukur sada barang. Maka paksa barang e enggo situkur, maka bebas kita mempergunakensa. Bage ka me kulanta enda, si empuna e me Dibata. E maka sura-sura Dibata, maka kita sue bagi temanta e me gelah muliaken Dibata arah kulanta. Muliaken Dibata arah kulanta maksudna la mengotori kulanta, tapi makeken kerina anggota kulanta alu hal si mehuli. I ja mata guna ngenehen si mehuli, labo guna ngintip njerleng. Cuping guna megi, labo guna nguping, sebab arah megi saja pe e banci jadi tambar man temanta paksa curhat. Tan guna erdahin, merangkul, memegang, labo guna marap, menikam. Nahe guna erdalan, labo guna nipak. Jenari lebih berguna adi nahe e sipake guna erdalan menuju ku gereja, PJJ, PA kategorial, labo ku ingan erjudi, faktor tuak. Jenari babah sipake guna berkomunikasi, memuji Tuhan, e me nuriken pengejapen, ertoto, rende, man, labo guna menghina, menfitnah, melasken cakap kotor, berbohong, ngisap, sebab bas bungkus rokok enggo jelas-jelas ituliskenna, "Merokok membunuhmu." Bahkan i bas SPBU saja, i bas konteks doni ngataken dilarang merokok, apai ka secara Pustaka Si Badia. Jenari i bas man pe harus iangkar, ibuat sesuai porsi saja. E maka kekelengen ni Tuhan, erpalasken bahan invokasionta, kejadin 3 Johanes 1 ayat 2 ngataken, "O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu, janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendinndu pe mehuli." E me nuriken kerna toto rikut pengarapen Johanes man Gayus, gelah si mehuli dingen kejuah-juahen baik secara kula rikut pertendin tetap jadi sikerajangen Gayus. Johanes mereken toto pengarapen si mehuli man Gayus, erkiteken perbahanen Gayus si mehuli man perpulungen Kristen, amin gia perpulungen Kristen e la itandaina. E maka arah bahan invokasio 3 Johanes 1 ayat 2 ngajarken man banta maka adi kula ras pertendinta sehat, maka cara rukurta, sikapta mereken kejuah-juahen man sekelewetta. Tapi adi kula ras pertendinta la sehat, maka kalak si la ersalah pe banci siban maba beratna. Nah, kekelengen ni Tuhan, tek aku maka kerina kita ersura-sura gelah sehat, panjang umur, banci bengket ku bas masa Saitun, selaku orang tua, ersura-sura gelah cawir metua, idahna anak-anak rikut ras kempu-kempuna, bage pe selaku anak gelah banci sukses membahagiaken orang tua. E maka mari siergai ras sijaga kesehatenta. Terpuji, termulia Dibata serasa lalap. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami, arah KataNdu kami ipersingeti, gelah kami ngergai ras njaga kesehaten kami, sebab arah kesehaten kami, kami banci guna ngelai Tuhan. Pengasup kami jadi pelaku firman Tuhan, pengasup kami makeken kerina anggota kula kami enda guna kemulian Tuhan. Terpuji Tuhan serasa lalap. I bas gelar AnakNdu Tuhan Jesus Kristus kami reh ertoto. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Dibata si masu-masu.